No nii, tere tulemast selle aastasele virtuaalmaratonile. Nõmme Arku raja ääres üsna iljuti meie jaoks tuvastati üks kakupesa ja seetõttu meid sinna väga enam ei oodata. Otsisime uue koha, tulime siia Jõelähtme valda. Start-finish ongi meil siit Jõelähtme rahvamaja juurest. Päris palju rajast fosforiidi kaevanduse karjääri äärtel. Kus täna õnneks enam kaevandamist ei toimu, aga siuke huvitav looduslik kooslus tänu sellele siia tekkinud on. Et nägime rajal täna isegi loomi omajagu. Võrreldes eelmise aastaga võib-olla rada on natukene lihtsam. Singleid on kergemad, neid ei ütleks, et vähem on, aga nad on kergemad võrreldes eelmise aastaga. Et kui me nüüd siit rahvamaja juurest alustame, siis me sõidame kõigepealt ennast soojaks, mõned kilometrid asfalti. Ja siis lähme alles sisuliselt ringile. Sõidame ringi ära, jõuame sama koha peale tagasi, kust me nii-öelda ringile läksime. Poolmaratonimad sõidavad sealt siis mööda asfalti otse siia rahvamaja juurde finishisse tagasi. Maratoni ja GP-omad keeravad sealt vastavalt siis kas ühe või kaks korda vasakule. Selleks on paremal pool meil ilus silt ka, sealt on näha, kus see koht on ja saavad minna uuele ringile. Et siis maratonisõitjad sõidavad tinglikult kaks ringi, GP-sõitjad kolm ringi. Ja siis starti finishisse, see lõik on kõigil ühekordselt. Distantsid on poolmaraton 21 kilometrit. Maratoni puhul lisandub umbes 17 kilometrine ringi juurde ja GP puhul siis 2 17 kilometrist ringi juurde. Et rada mõnusalt läbida, siis igal juhul laadige alla oma nutiseadmesse vastav GPX file ja siis selle abil sõitke. Et me oleme küll rada tähistanud, aga seda üsna vähe, üsna minimaalselt, et kindlam on igal juhul nutiseade kaasa võtta. Ei tahtnud ühe külje pealt väga palju loodust risustada, ise külje pealt on alati oht, et lindid ja nooled lähevad rändama, lähevad valede radade peale ja siis on lõpuks seda segadust veel rohkem. Et nutiseade kaasa ja peaks olema rada täiesti sõidetav. Eriti hea, kui saab veel alguses ühe korda rahulikult läbi sõita ja alles siis lähete aja peale sõitma, et siis ei tohiks probleeme tekkida. Kui sa tahad, et kõlleste stardi koht sõltuks sinu siinsest tulemusest, siis pead oma tulemus üles laadima enne 10. maid või hiljemalt 10. maiks, siis me võtame seda arvesse ka kõlleste stardi positsiooni määramisel. Veel oluline detail on see, et sõita saab meil kuni 15. maini, see on siis päev peale kõllestet, siis saab see aeg läbi, siis peale seda enam tulemusi üles laadida ei saa.